Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agini di ɣur-i, akka la tettwalim, walit d acu-t wagini, wagi d le gratin s les abats, s tasa uyaziḍ. Akka, dagini, acu i ḥwaǧeɣ? Ad xedmeɣ ciṭ n zzit, ad qluɣ akk byaqbet les abats-nni inu. Mi d-iḥḍer, qliɣ-tent, dagini rniɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ kan i sent-rriɣ dagini, akked ciṭuḥ ifelfel aberkan. Dagini, ad ddmeɣ tibṣelt lɛali, ad tt-gezmeɣ yakk d tamecṭiṭuḥt. Dagi win yesɛan lebṣel azegzaw, ad s-ixdem ay xir lebṣel azegzaw, tettɣima d ttewḥid. Dagini ad s-rnuɣ ticcert, sxedmeɣ akk ticcert. Sɛiɣ lmeɛdnus aussi, ad t-gezmeɣ akk d amecṭiṭuḥ. Ad ddmeɣ le plat, ad ddmeɣ akka aqedduḥ, deg wacu ara t-xedmeɣ. Dagini xedmeɣ tlata tmellalin, rriɣ-tent deg waman. Wwant-d, ad tent-gezmeɣ diɣen takit. Dagini ad ṭṭfeɣ les abats-nni, ad tent-ḍeqqreɣ akk akkenni. Dagini seddut-as zzit-nni, maɛlic. Ad ten-mélanger yakk akkagini rkulli. Dagini ṭṭfeɣ-d snat tmellalin, rnut-as snat tmellalin. Dagi ciṭ n lemleḥ, ciṭ ifelfel aberkan. Rniɣ-as, rrapiɣ-as le fromage, mélanger-t akk akkenni. Dagi ṭṭfeɣ-d aplateau, xedmeɣ-as la margarine. Après, rniɣ-as le papier cuisson yerkulli, rriɣ-t ar lfur à 180, yewwa-d akken i waḥed nnefṣ n ssaɛa. Walit amek i d-yewwa, ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, yeffeɣ-d d ttewḥid. Tanemmirt-nwen s tussda.